אל, מלך, נאמן, שמה ישראל אדוני אלוהינו אדוני אחד ברוך שם כבוד מלכותו לעולם ועד. ואהבת את אדוני אלוהיך בכל לבבך ובכל נפשך ובכל מאודך והיו הדברים האלה אשר אנוכי מצווך היום על לבבך ושיננתם לבניך ודיברת בם בשבתך בביתך ובלכתך והדרך ושוכבך וקומך וקשרתם לאות על ידיך והיו לטוטפות בין עיניך וכתבתם על מזוזות ביתך ובשעריך ויהי נועם אדוני אלוהינו עלינו מעשה ידינו כוננה עלינו מעשה ידינו כוננהו יושב בסתר עליון בצל שדי התלונן אומר לאדוני מחסי ומצודתי אלוהי אבטח בו כי הוא יצילך מפח יקוש מדבר אבות בעברתו יסך לך ותחת כנפיו תכסה צינה וסוחרה עמיתו לא תירא מפחד לילה מחץ יעוף יומם מדבר באופל יהלוך מכתב ישוד צהריים מפול מצדך אלף ורבבה ממינך אליך לא ייגש רק בעיניך תביט ושילומת רשעים תראה כי אתה אדוני מחסי עליון שמת מעונך לא תעונה אליך בנגע לא יקבע עונך כי מלאכיו יצב אלך לשמורך בכל דרכך על כפיים ישאונך פן תגוף באבן רגליך על שחל בפתן תדרוך תרמוס כפיר ותנין כי ביך שק ופלת אסג והוא כי ידע שמי יקראני ונאו עמו אנוכי בצרה אכלצהו ואכבדהו אורך ימים אשביעהו וראהו בישועתי אורך ימים אשביעהו וראהו בישועתי בשם אדוני אלוהי ישראל מימיני מיכאל משמאלי גבריאל מלפני אוריאל מאחורי רפאל ועל ראשי שכינת אל בידך הפקיד רוחי פדית אותי אדוני אל אמת הנה מיתתו של איש שלמה 60 גיבורים סביב לה מגיבורי ישראל כולם אחוזי חרב מלומדי מלחמה איש חרבו על ירחו מפחד בלילות יברכך אדוני וישמרך יאר אדוני פניו אליך ויחונך יישא אדוני פניו אליך וישם לך שלום ושמו את שמי על בני ישראל ואני אברכם תורה ציווה לנו משה מורשה קהילת יעקב לילה טוב. Laila Tov means good night. Faith in the world. For more, please visit emunah.com. May your light shine always, and your requests should be answered with the greatest blessings. Amen.